Ma dove li fuggiamo? Tutti ce ne sono qua dentro? Sì? È sparito? Sì Finisce Finisce Adesso entro io Spesso c'è uno qua Quando volete raga mi invitate sono qua Saimont Miggia vitto! Ciao! Tappò! Tappò È una casa individuata? Ah davvero Attento che il quad dietro ci ammira Ma dove sei seguito? Ho fatto la testa di mira È mira senza testa non so proprio di che sia Ma dai Uff Valla Dicò Dicò